Tere õhtust, head vaatajad, kuigi ilm on juba selline, et õhtu hakkab muutuma suhteliseks mõisteks, sest kusagil helendab, helgib ja tuikab nende minutite ajal, kui me salvestame seda tänast saadet, algab astronoomiline kevad. Ja meie esimeseks saatekülaliseks on noor, kena ja andekas Eesti naine Kadri Kõusaar, kes peale selle, et ta on kirjanik, režissöör, stsenarist, on ta ka kahe lapse ema, mis võib-olla mõnes mõttes on veel kõige tähtsam pikas perspektiivis vaadates. Me räägime Kadriga sina, sest me oleme lõpetanud ühe ja selle sama kooli, oleme kooliõed, tõsi, üks palju-palju aastaid tagasi, teine palju-palju aastaid minust hiljem, aga see vast ehk ei sega mitte kedagi. Kadri Kõusaar, sa oled ootamatult viljakas filmirežissöör olnud kirjandusest ja kirjanikuks olemisest. Me räägime kindlasti ka, aga kui mõelda, et sellises vanuses on juba välja pakkuda neli väga korralikku filmi, milledest mõned on ikkagi saavutanud rahvusvahelise tähelepanu ja mina, kes ma tänu sinu lahkusele sain neid filme rahulikult vaadata veel üks kord ja mõnda ka esimest korda, ma pean tunnistama, et ma olin hämmastunud. Kuidas sa oled seda kõike jõudnud? Kuna ma ju alustasin suhteliselt vara, et ma alustasin 13-aastaselt juba pühapäevalehe lastelehes siis sellise koomiksioonistajana, jutukirjutajana, see oli mingi laste järjejutt. Ja siis kutsuti mind tööle Topraadiosse. Alguses oli mul kaassaate juht, siis lõpuks ma võtsin üle nii öelda, siis hakkasin juba ka täiskasvanute saateid tegema ja siis mind kutsuti Raadio Kahted ja kogu keskkooli aja ma töötasin tegelikult täiskohaga ajakirjanikuna, kui nii võtta. Et see on just kui selline teine haridus. Ja. Mille ma kahel käel vastu võtsin, see oli tohutult põnev minu jaoks kõik need stuudiokülalised. Jah, et iga laupäev peaaegu kell 10-12 oli mul selline talk show nimega Café Duo. Seda me jagasime tegelikult Reet Linna ja Tiina Kaalepiga, aga kuna mina olin selline noore usin, siis ma tegin seda tihedamini kui nemad. Plus seal olid veel mingisugused muusikasaated, mida ma tegin just nädalavahetuselt. Et ma olin selline ääretult tänuväärne töömesilane. Ma mäletan, et üks mu stuudiokülalistest oli Maimu Berg, kelle käest ma küsisin, et kui noor kirjanik tunneb, et ta tahaks kirjutada seda romaani, et millal siis oleks õige hetk, istutas, sa tead, kui see õige hetk tuleb. Ja siis see õige hetk tuligi, et vanem kolleeg oli juba teraselt täheldanud, et see hetk tuleb. Aga sinu kohta ei saa ju kuidagi öelda, et sa oled niisugune elu kõrvalt vaataja või kes kusagil midagi talletab ja siis läheb vaikselt oma kabineti vaikusesse ja hakkab seal klõbistama arvutisse tekste, mõtteid, kuigi mingil hetkel tuleb ju ka seda teha. Aga ma mõtlen seda, et sa oled oma elujooksul, aktiivse elujooksul tegelikult ka liikunud väga palju ringi. Sa ei ole elanud üldse mitte kogu aeg Eestis, vaid üsna erinevates paikades nii Euroopas kui ka Alaskal. Jaa, et kuna mu ex-boyfriend on kütt Alaskas, et ta on selline Austria suurune jahiala, mida ta haldab, et seal on Alaska tegelikult jaotatud sellisteks piirkondadeks, kellel on siis sellised oma valdajad, haldajad, kes vastutavad seal nii looduskaitse kui selle küttimise eest. Et see oli ääretult põnev kogemus ja tegelikult, kui sa nüüd nagu mainisid, et kas ma just olen selline talletaja tüüb, siis selles mõttes olen, et on mingid sellised nii-öelda kogumise perioodid ja siis mingi hetk, kui sa oled seal ära seedinud, siis sa lased välja sõnaotsas mõttes siis sellest vaimsest seedetraktist selle, et seal Aska seedetrakt, et ma olen seda nii kaua juba tõesti seedinud. Et see oli nii vapustav kogemus,
Võib arvata. Et selles mõttes nüüd mul on plaan, et kui nüüd vanem poeg on ka terakene vanem, et just võtta see aeg siis, et kirjutada lõpuks valmis see üks idee, mis mul on siis selline fotoraamatu ideed, jutukesed ja fotod Alaskast. Et kuna jah, see kogemus oli võib-olla teissugune, aga mul on hea meel, et ütleme oma 20-ndades ma sain tohutult palju reisida, no, erinevatel põhjustel ka tänu selle, et mu esimene film Magnus oli hästi edukas rahvusvaheliselt, et see oli võib-olla 2 aastat ma ainult reisisime mööda filmifestivala. Et noh, see oli muidugi ka nii-öelda Facebooki-eelne aeg ja kuna see skandaalne kohtuprotsess oli ka, siis ka me ise nagu väga ei pasundanud sellest, et need kõik festivalid olid. Ja siis oligi, et ma võtsin kofri ja võib-olla siis noh, nii-öelda mu baas oli vanemate kodus, siis ma jõudsin sinna, ma ei tea, mingi kord 2 kuu jooksul. et no jah, nii oligi, et ma kuidagi ühelt festivalit otse teisele. Ja sellel aastal nüüd äsja nomineeriti sinu filmi üks peaosatäitjaid, ema peaosatäitjaid parimaks Eesti filminäitlejaks, naisfilminäitlejaks, nii et palju õnne, selles on kindlasti väga suur ka sinu osa, selle rolli osa, mis oli loodud ja mida näitleja suurepäraselt kehastas. Just, no ma arvan, et filmi puhul on ääretult oluline on see nii-öelda casting või see, et sa leiad õige tüübi õigesse rolli, sest näitleja võib olla maailma parim näitleja, kui ta ei sobi sellesse rolli, ütleme juba kasvõi füüsiliselt, siis vaataja ei usu seda. Ma tean, et on ka näitlejaid, kes on lausa, ütleme, patoloogiliselt närvitsevad sellepärast, millised nad ekraanil välja näevad, et isegi pannakse mingisugused spetsiaalsed filtrid ja nad lähevad montaaži vaatama, et ei valitaks kaadrid, kus ta on võib-olla mitte kõige paremast rakursist või noh, nii edasi. Tiinal seda probleemi absoluutselt ei ole. Ja tal on just see hämmastav omadus, mis on tegelikult vähestel näitlejatel, et vähesega ta suudab öelda paljut. Ja ma olen täiesti kindel, et meil on edaspidi põhjust veel ja veel tulla selle juurde tagasi, mida sa veel teed, mida sa veel kirjutad, mida sa veel filmid. Aga täna ja mõeldes sellele kontekstile, kus me tänases päevas oleme ja milles ka sina kasvatad oma lapsi ja kirjutad oma raamatuid, me tahaksime täna natukene rohkem keskenduda sellele ruumile, mida me nimetame Euroopaks. Ja ma tegelikult tahaksingi sinugast küsida, kuidas sa tunned? Kas sa tunned, et sa oled eestlane, oled sa eurooplane, oled sa maailmakodanik või oled sa Kadri Kõusaar? Ja et see on nüüd teiste asi, kuidas te mind lahterdate või kuhu liigitate? No ma ise siiski näen, loomulikult ma ise näen ennast Kadri Kõusaarena, et ma arvan, et kellelegi ei meeldis, kui ta nüüd nagu oleks nii-öelda tüüpiline eestlane või tüüpiline inglane, et see tegelikult alati kuidagi võib-olla madaldab seda inimest, et loomulikult iga üks on isemoodi isiksus, aga võib-olla mentaliteedilt või sellised olema selline maailmakodanik, kosmopoliit küll, ja selles mõttes, et see sai mulle selgeks, kui oli minu esimene reis üksinda 18-aastaselt Kuubasse. Ajakirjanikuna, siis mul tekis selline võimalus läbi tuttava inglase, kes otsis ajakirjaniku, kes oleks nõusselt reportaaži tegema. Mind absoluutselt ei tsenseeritud ja niimoodi ma sain kirjutada, mida iganes ma tahtsin, et see Kuuba reis oli ääretult oluline, just see avas mingisugused uksed tulevikuga tekitas huvi hispaania keele vastu. Mida sa õppisid ülikoolis? Just, Ja pärast ma hiljem ka siis läbi selle ühe tutvuse, mis ma Kuubas sain, ju veetsin 2 suve Dominikaani vabariigis, siis Kuuba naabersaarel. Sellest ka üks film või sellest temaatik? Ja just või tähendab, see on mul esimeses romaanis on sellest juttu, et seal ja noh, eriti New York oli noh, selline plahvatus, ütleme 18-19 aastasel noorele. Ja kõik need uued sõbrad, kes ma sealt sain, ma ei tea, Pakistanist, Rumeeniast, Argentiinast, et ma ei näinud nagu mingisugust probleemi või vahet selles, vastupidi see oli just põnev, kui keegi oli kuskilt mujalt ja aga noh, ütleme, et
et ma kuidagi ei suutnud nüüd eelistada kedagi paljalt sellepärast, et ta on eestlane, ütleme, et noh. Aga samal ajal loomulikult, kui ma näen, ma ei tea, Eesti rahvariietes lapsi kaunis laulupeo rongkäigus, noh, kus ma ka ise kunagi osalesin. Sest meie kool oli ju suur oli. Laulukoori edendaja ja hästi agar muusikaõpetaja Tiia Loitme. Teda tuleb sellest täna, sest ta tegi ka Ellerhein. See oli aate uhke. Ellerhein oli nagu siis esimene seal rongkäigus ja siis meie kool oli kohe tema äral. Ja noh, muidugi mul oli õnn laulupidutel osaleda siis, kui just Eesti sai vabaks. No siis olid erilised emotsionaalselt laetud. No just, et see oli veel midagi muud, et võtan seda enam tagasi ei saa. Et see oli hoopis mingi teine leek, mis tolla seal põlas. See Euroopa kultuuriruum ja eurooplaseks olemine tähistab sulle ka ikkagi mingisugust identiteeti. Ja loomulikult. See tegelikult võibolla nendele asjadele ma mõtlesin rohkem siis, kui ma olin Alaskas. Sest seal see kontrast oli kuidagi, ütleme, suurem, sest noh, New York on väga... New York on väga, ütleme, seal kunstilemb ja need asja. Aga Alaskas on sul seal karused mehed, kes kütivad karusid ja on seal püssid ja mingid tegelased, kes üldse ei ole kuundki, et on näiteks Cannes filmifestival olemas. Ja noh, ütleme... Selles mõttes ja ütleme, et vaata, Euroopas on nagu rohkem seda solidaarsust, et noh, ma just nagu seda, et noh, et tavaline, ütleme, Alaska on ka väga nii-öelda punane osariik, ehk siis nii-öelda see Republican, noh, nemad olid kindlasti valisid Trumpi praegu ja noh, edasi. Et nendel on see, et mida vähem riiki, seda parem on see ideoloogia, et oleks võimalikult palju vabadust, mul on minu relv, mul on minu au ja ma ise vaatan, keda ma aitan või keda ma ei aita, et miks ma pean kellegi teise mingisugust hambaarsti või kooli kinni maksma. Teatud sotsiaaldarvinism. Et just noh, nagu selles mõttes, et kui sa oled kõva ja äge, siis sa pead ise hakkama. Ja tugevad jäävad ellu ja kui sa oled mingi hädine mõkku, siis ongi hea, et sa kõnged. Et noh, samal ajal nad inimestena muidugi nagu ääretud lahked või kedagi jääta seal kuskil hätta, ütleme, keset metsa või maanteed. Aga mentaliteet on selline. Ja samal ajal noh, Euroopas on elementaarne siiski, et ütleme, et mingid, ma ei tea, see haigekassa või ütleme, riiklik sotsiaalkindlustus, ütleme, see hoolekande riik on ju ikkagi palju tugevamalt kinnistunud. Ja siis ütleme, Inglismaa on huvitav koht, sest et ta on just kui, noh, ta on ka geograafiliselt, ütleme, eraldi saar, et ta ongi just kui mentaliteedilt siis Euroopa ja Ameerika vahel. Et selle osalt on ju nagu see National Health Service või noh, see NHS, eks ole, mis tagab kõigile kodanikele, mis on minust nagu parem kui Eestis neil see süsteem, et kõigil on tervisekindlustus, kui sa oled inglise kodanik, mitte ei ole see, et kas sa oled töötu või mitte töötu või kas sa maksad makse või maksa, see ei ole tähtis, kõigil peab see olema. Ja Ameerikas ometigi see nii ei ole. Ameerikas vastupidi. Kuid näiteks haridussüsteem või just nagu haridussüsteemis on julgeks öelda probleemid, sest et ei ole tagatud, ütleme, head haridust kõigile, et ikkagi kui sa oled rikas, ainult saad sa head haridust, sest et head koolid, mis on küll nii-öelda riigikoolid nime järgi, on piirkondades, kus elavad väga rikkad inimesed. Ütleme, vaene ei jaksa sinna kinnisvara osta. Kui sul seal sissekirjutust ei ole, siis sinna kooli ei võeta. Seega juba ainult rikkad saavad tegelikult sinna kooli. Paiksus ja varaline tsensus nagu koos. Ja muidugi siis noh, nii-öelda üüberrikkad või kõige rikkamad, need panevad üldse oma lapsed erakooli, mis on noh, kohutavalt kallid ja seal võibolla on mingi mõni üksik stipendium. Noh. Omal ajal, ütleme, värskelt vabanenud ida-eurooplastele anti seal ka, et ma tean, meie koolist ka üks noormees valiti sinna Etonisse siis, eks ole. Just seoses lapse ja laste sünniga otsustasid tulla tagasi Eestisse, mitte sellepärast, et sulle oleks kuidagi Inglismaa või Suurbritannia keskkond kultuuriliselt olnud võõras. Siin abikaasa on Suurbritannia kodanik, ta on britt. Ja ometigi sa tulid Eestisse ja oled sellest kirjutanud ka Postimehes, et üks väga konkreetne põhjus on see, et Eestis on väikestel lastel
parem kasvada ja emadele on loodud paremad tingimused nende laste eest hoolitseda, kui nad on väikesed. Mm-hmm. Kindlasti võime me esitada pretensioone, et mis edasi saab ja miks see ei ole juba täiuslikku, kui see süsteem, ma ei tea, kuni hauaääreni välja, aga kõike korra... Vähemalt see algus on tehtud ja see on tõesti kiidan... kõikide jäsemetega seda sellepärast, et see on tõesti hämmastav ja leiks Inglismaa puhul mind hämmastabki see, et sellest absoluutselt kõik emad, keda ma tean, nurisevad selle üle, milline on seal see lasteaedasüsteem ja niimoodi, et tegelikult seal algab see tasuta nii-öelda haridus, mis meil on siis alates pooleteisest aastast, tegelikult on sul võimalik laps sõime panna. Ja ütleme, riik doteerib seda, et sa ise maksad väga vähe selle eest, siis seal hakkab see süsteem alates viiendast eluaastas. Et kuni selleni sa ise vaata, kuidas sa hakkama saad. Ja see tähendab seda, et ütleme, 1000 pundi, ehk siis 1100 eurot kuus umbes, on sul tavaline lasteaia koht, mis ei ole sul mingisugune luks, vaid on, kus on 20 last koos seal mingisuguses ühes hütis ja kelle 12 päeval pannakse kõigile oransid vestid selga, viiakse lähedal asuvasse parki, sest Londonis on kinnisvara hind nii hull, et seal üldse enamus kohtadel oma hoovi ei olegi. Et see, mis on siin standard, on seal luksus. Et sellised asjad loevad ja kui sa ei ole nüüd ütleme nii jõukas, et sa jaksaksid seal, ma ei tea, Elton Johniga võrdseid tingimusi endale osta, siis nii on, eks ole. Aga ma imestan seda, et seal kuidagi nagu ei võidelda selle nimel või ei räägita sellest ja mina, et samal ajal kõik, keda ma tean, virisevad selle üle ja on tõesti abielupaare, kus ühe inimese palk kogu väärtuses, eriti kui on mitu last, lähebki selle lasteaia kinni tagumiseks lihtsalt. Aga see on huvitav, et mõnes mõttes on ju... Ja pärast kooli ja pärast siis hakatakse neid erakoole taguma. Et mõnes mõttes on ju inglased sotsiaalselt väga aktiivsed, näiteks ütleme, kusagil maailma poliitika või ka Suurbritannia poliitika tasandil, kui midagi ei meeldi, korraldatakse meeleavaldusi, minnakse tänavale, igal juhul tehakse seda sagedamini, kui näiteks tehakse seda Eestis. Aga kas see võiks olla kuidagi seotud sellega, et Inglismaa Suurbritannia on ikkagi ju olnud läbi aegade klassiühiskond? Jah, on ja on tegelikult siia maani, et see on nüüd nagu selline elevant tohas just, millest ei räägita väga palju, aga ma arvan, et on jätkuvalt siia maani. Ja siis ongi, et just ka selle laste kasvatamise seoses, et siis ongi, et võib-olla need toetus saavad siis need täiesti vaesed või kes elavad seal council house'id, see on meie mõistes nagu sotsiaalmajas, et kui seal on mingigi sissetulek või mingigi kinnisvara ükskõik kui väike või hädine, siis arvatakse, et sa oled nagu piisavalt hea siis, et siis kõik need asjad osta. Aga see selleks, et ma arvan, et Eestis ükskõik mis muutust me ootame või plaanime, on kõik asjad palju lihtsamid joostatavad lihtsalt väiksuse tõttu. Sest ta on palju mobiilsem. Jah, sest see on ikka vahe, kus on seal 60 miljonit inimest oma tohutute traditsioonide ja hoopis teiste... Võtame isegi sellise lihtsa asja nagu internet. Miks sa Eesti nii kiiresti siis võrgu kaetud? Sellepärast, et ütleme, ei olnud ka nii palju neid vanu liine, mida pidi siis muutma või ümber kaevama. Kaablites siis, et Inglismaal juba sellepärast, ma saan aru, läks asi kuidagi aeglasemalt, et neid analoogliine oli nii palju, mida oli vaja asendada, et siin, kus sul üldse midagi ei olnud, said kohe uuemasti püsti panna, nii öelda, et see kuidagi selles mõttes läks hõlpsemalt. Aga ütleme ka selline lihtne asja, et kui sul on vaja mingilt, ma ei tea, ametnikult mingit kirja või edasi, et me ootame nüüd ühte kirja juba pool aastat. Et kogu aeg sulle sattub seal toru otsas eri inimene, selle ei saa aru, millest sa räägid, keegi on sulle saatnud vale blanketti, e-maili aadressi üldse ei ole näiteks, sest asja lihtsalt ei ole. Tähendab, kogu suhtlus on siis nagu telefoni teel, kus on igakord eri inime, kes selle ei jaga su case'i, eks ole, isegi kui seda lõtled selle numbri, tema jaoks on sellised mingi number, ta võib selle arvutist lahti teha, ta ei saa aru üldse, millest jutt on, siis peab jälle kõike seda selgitama, ühesõnaga, et ma arvan, et e-riik on ikka suur privileeg, mis meil on ja sellest on kõik, mul palju tuttavad just nimelt, kes on siin pendeldanud Eesti ja välisma vahel, absoluutselt kõik on saavad aru, milline väärtus on, ütleme, kas või see on lihtne asi, et katsuga oma lapsele pass teha Inglismaal,
Ameerikas et see on või, või Prantsusmaal ja kallis. Ja see on aga, ikka ütleme selline, noh, ma ei tea, jälle mingi 1000-poundine lükke. Aga nüüd on ilmselt sinu käest väga hea küsida, et kuidas sulle tundub? Kas põhjus, et see Euroopa mandri solidaarsus hakkas nagu seda Suurbritannia niisugust teatavat privilegeeritud eraldi seismist, natuke võib-olla ka mõnes mõttes kõrgemal olemist, vähemasti seda tunnetust lõhkuma, et see oli üks põhjus, miks täna me seisame Brexiti ees? Kahtlemata, et ma tean endal mitmeid just sellised vanema generatsiooni tuttavad, kes on ääretud haritud, sõbralikud, sallivad inimesed, kes hääletasid Brexiti poolt. Nemad ei taha nagu näha, et kogu see ütleme nende lapsepõlve ja edasi, et kõik see süsteem nii-öelda nagu kokku kukuks. Et oleme ikkagi nagu ise, et nad kuidagi ütleme, elavad natuke 50-ndates, et noh, ma ei mõtle seda nüüd nagu halvasti, et on muidu vääretult toredad inimesed kõik ja keegid halba, aga kuidagi, noh, mis on kahju, millest mul isiklikult väga kahjuses Brexitiga seoses ja näitab tegelikult, kui noh, ütleme, vastutustundetud osad inimesed on, et tegelikult ju valetati näkku. Ütleme, tipppoliitikud valetasid selles Brexitiga. Nad võltsisid, et nad võltsisid fakte ja need edasi, et ja mitte mingit vastutust nagu ei võetud selle eest, et lihtsalt mingi tegelane räägib üks kõik, mida ta tahab, suudab enda taha koondada masse ja siis lõpuks juhtubki see, siis poetakse laua alla peitu, eks ole. Et appi, mis ma nüüd tegin. Et ei ole ka ütleme selles mõttes seda riigimehelikus, siis et ta hakkas siis kandma seda koormat. Mm-hmm. Et ise keitsid selle supi kokku ja hakkas siis nüüd sööma ka palun. Aga siis joostakse minema. Et seda ju tegi see Nigel Farage. Boris Johnson samamoodi. Et nende jaoks on see nagu selline lihtsalt selline naljakas mäng. Aga see naljakas mäng lööb segi miljonite inimeste elud. Ja praegu, noh, ma ei tea, kui sa loed The Guardiani või edasi, et seal on pidevalt nagu lood, kui ütleme peredest, kes on seal, ütleme, noh, ongi need segapered, kes on, ma ei tea, 30 aastat elanud Inglismaal ja siis nüüd äkki on vaja hakkada tegema mingit passi ja edasi samal ajal, no loomulikult, kuna mingid e-riikid ollal ei olnud kuskil, ei ole mingisugused dokumente alles, et seal on isegi üks Londoni ülikooli õppejõud, kes peab tõestama, et ta ikkagi oli Londoni ülikooli õppejõud ka 30 aastat tagasi ja samal ajal ülikool on ära visanud selle paperi prahi, eks ole, noh, et no kuidas, noh, sõnaga. Ja noh, ütleme, see on veel väike probleem, et aga osad seal deporteeritakse kuskile Singapuri ja Indiasse ja edasi, eks ole. See kõla enam üldse mitte eriti ka demokraatlikult. Ei, mõtlen, et on, noh, see on ütleme, et väga paljud inimeste elud on segi keeratud ja majanduslikult läheb see ikkagi neile väga palju maksma, et noh, nüüd siis nagu aastaid tuleb kulutada sellele, et kaubelda välja mingisugused uued diilid, kõik süsteemid ümber teha, kõik see läheb miljonid maksma ja kes see võidab siis tegelikult või mis selle asja nagu mõte oli. Et minust sellised otsused peaksid olema eelkõige majanduslikud. Et siin ei saa lihtsalt nagu sellise mingi lipuvärvide või noh, maailm nagu nii kahjuks ei saa olla see, mis ta oli. Et meil ei pruugi see meeldida. Et noh, ma ei tea, ma olen seal lugenud mingid artikleid inglise mehidest, et oi, kui tore oli ikka seal jalutada mingi kuurortlinna smere ääres ja et kõik olid, ma ei tea, naised olid seal pallikleitides ja mehed olid tviid ülikondades, eks ole. Ja, aga seda inglise ja väiksed koerakesed ja vihma tibutab niimoodi romantiliselt. Ja, no tore ja näe, nüüd see samal tänaval on sul seal, ma ei tea, araablased ja hindud ja poolakad ja eestlased ja noh, mis oligi vaata naljakas Eestiga seoses, et tegelikult ütleme, kelle vastu seal see põhimürk ju susati oli ju ida-eurooplane. Just. Mitte sugugi siis ütleme muslem või ei, ja sümboliks see vist see Poola torumehe tüüp, ja samal ajal kõik ju kasutavad Poola torumeeste teenuseid, sest et töödissipliin on hea ja teevad odavamalt kui kohalik loikam ja noh, need asja. Et selles mõttes siin on nagu palju, aga mis et mõtlengi, et noh, et kogu selle Euroopa temaatikaga seoses, et me peame teadvustama endale, et maailm muutub, et üritame siis selle laine harjal sõita, surfida.
mitte see, et see laine meid suruks maha, et me upuksime ära sinna sisse. Et õpime surfima, et sa ei saa seda merd selles mõttes nüüd nagu kamandada või suunata, et kui see laine juba tuleb, ole seal ja ürita seal nagu pinnal püsida. Et ma arvan, et see on ainuke soovitus, sest et noh, et kõik Brexitid ja ütleme nüüd see igasugused populismi ja natsionalismi lained tegelikult üritavad mängida sellist teist reaalsust, et just kui oleks võimalik noh, ütleme, suures plaanis seda lainet ära hoida, aga ei ole. Et isasi, et kui me teame juba, et see laine tuleb, et see oleks võimalik teha mingid seadusi, valmistada nii-öelda nagu rahvameelsust ette, et noh, hullemat vältida. Aga see ongi nüüd üks asi, mida ma tahaksin ka sinuga väga arutada, et kui siin varasematel perioodidel, noh, ütleme siis, kui Euroopa Liidus üldiselt kõik läks väga hästi ja räägiti ainult selle Euroopa Liidu, noh, nendest headest külgedest, mida see endaga kaasa toob. Ja noh, mina rõhutan jätkuvalt, et mina eestlasena arvan, et meie jaoks jäävadki need head küljed alati esiplaanile, sest kui see ühendus peaks lagunema, siis meie ei saa kahjuks jääda siin uhkesse üksindusse ja elada, noh, ma ei tea, Valdur Mikita maailmas ja mõelda, kui rumalad kõik need läänes ja idas ja põhjas ja mõjal on. Valdur Mikita maailmaga ongi see, et mulle meeldib ta, ütleme, ilukirjandus. Just. Selles mõttes, et see on nunnu ja see näge ja mulle meeldivad, ma ütleme, metsatuttavad, eks ole, kellel on hea suvel külas käia, seal suitsu kala teha ja saunas käia ja ujuda, ma ei tea, iidsetes allikates, eks ole, et see kõik on äge, aga noh, nagu nii kogu, ütleme, rahvastikusse sellisesse elustiili ju ei saa panna, sest et siis meile üldse metsa ei oleks, siis mida me räägime siin sellest, et metsa rajutakse liiga palju, mis muide on probleem, millega peaks tegelema, et aga see ongi täpselt vaata see, et kui on liiga palju, siis ütleme, era kätesse läinud asju, siis ongi, et see era omanik võib ise otsusta, mida ta oma maaga teeb ja kui ta tahab lihtsalt seda rahaks teha, noh, kuidas me saame seaduslikult seda peatada, kuigi ma saan aru, et probleem on selles, et ka riik on hakanud nagu äri tegema, no, võib-olla liiga palju, eks ole. Et just ongi see, et kuidas noh, meie tänapäeva maailmas, et kuidas me suudaksime tekitada selle tasakaalu siis nagu äri ja ütleme pikema perspektiivi vahel, sest et noh, kui kõik kohe maha müüa, siis noh, lõpuks ei jäägi midagi, et mets on hea näide, et see vajab nagu väga sellist tasakaalukat planeerimist, aga jah, see, et nüüd kogu Eesti võiks elada mingis rehetares ja see vist ei õnestu. Ise ainult nagu kasvatada juurikaid, et seda noh, kahjuks ei ole võimalik, et kui ma kahjuks enda peale mõtlen või noh, see noh, ma ei taha ütleme tegeleda kogu elu ainult nagu siis ellu jäämisega, sest et see kogemus, noh, see ongi üldse, mida ma seal Alaska raamatus tahaksin kirjutada, sest mul on see kogemus olemas ja see on noh, tore paar kuud, aga pärast seda, noh, ütleme, et on põhjus, miks kunst ja kirjandus ja filosoofia ja matemaatika sündisid Kreeka päikese all. Et nad ei sündinud kuskil Alaskas, kus sa siis noh, nagu enamus päevas pead tegelema toidu hankimisega, siis mingi tule tegemisega ja siis vaatad, et sul telk poleks karu poolt ära söödud ja noh, riiete kuivatamisega ja noh, kõik sellised asjad, eks ole, noh, kuigi okei, noh, loomulikult inime, noh, tava jahihooaeg on siiski jahihooaeg ja tavaliselt elatakse siiski nagu köetud majades, aga siiski, noh, ütleme, et seal on seda noh, ellu jäämisega pead sa seal rohkem tegelema ja sellest ka rohkem, noh, ütleme, siis raha maksma, noh, kütteen edasi eest, kui kuskil Kreekas, eks ole, või soojamas piirkonnas. Aga kui me nüüd tuleme tsivilisatsioonis, ütleme. Jah, Euroopa juurde tagasi, siis tegelikult see ajalugu on selles Euroopa Liidus ikka erinevates piirkondades olnud väga erinev. Meie jaoks see põhiküsimus ka sellel ajalotaustal on allesjäämine, on ellujäämine. Ja sellest ilmselt ka noh, need niisugused kultuurilised, nad ei ole konfliktid, aga võib-olla ka möödarääkimised. Et kui sina nüüd oled, elasid Inglismaal ja sinu elukaaslane on inglane. Abikaasa. Et kas see on olnud
sul sageli teemaks, et sa pead tema sõpradele, lähedastele, sellele perekonnale seletama, et noh, miks me oleme olnud niisugused ja võib-olla miks pärast me teine kord saame asjades nõnda aru, kui... Õnneks temale ja... ei ole pidanud sellepärast, et tema on tegelikult ise poolt tšeh. Nii et tal on, ütleme, see ema piimaga juba kaasa antud see, et ta jagab natuke seda olukorda, et ja ema on tšehitar, kes siis 60-ndatel läks Londonisse õppima, leidis sealt abikaasa ja jäigi siis sinna. Mm-hmm. Et selles mõttes... Te mõistate rohkem pooled sõnalt. Jah, aga üks asi, mida ma ka läbi oma abikaasa Martini olen täheldanud või mida tema on, et ütleme, eestlasel siin on väga palju seda, ütleme, natuke ümber oma naba tiirlemist. Mm-hmm. Et just kui maailm käiks ümber Eesti, et tegelikult mm-hmm. siiski ei ole ja ma arvan, iga üks, kes on natukenegi reisinud, saab aru, et see ei ole nii. Ja kui me mõtleme isegi oma rahva suurtele ajaloolistele kannatustele, siis loomulikult need on kõik õudsed, aga täpselt sellised asju on kogu maailm täis. Ja mõningates kohtades ka jätkuvalt. Tähendab selles mõttes, et kui me mõtlen, mis on minu jaoks võib-olla Eesti rahva hilisemas ajaloos katastroofid, nagu küüditamised näiteks, et siis see on ju Eesti ainult kus sellised asjad juhtusid. Ei. Ja kahjuks ei ole see jäänud ka kuhugi mineviku meil küll, aga maailmas küüditatakse täna jätkuvalt kusagil kedagi ja suurtes hulkades. Nii et... Ja just, et ütleme, on siiski piirkondi maailmas, kus ütleme, inimesi endiselt ei loeta. Ja ääretult oluline dokumentaalfilm oli minu arust nüüd mõned aset tagasi sellest Indoneesiast, eks ole, The Act of Killing, mis tõesti oli vapustus katarsis, kui ma seda nägin. Et ma absoluutselt ei teadnud, et sellised asjad, ma olin muidugi nagu poole kõrvaga kuulnud, aga kui sa siis saad aru sellest mastaabist või kuidas lihtsalt käid ringi ja tapeti inimese ja see oli okei. Ja veel täna päeval talk showdes, et mõrvarid nii-öelda saavad hoobelda sellega, et võt see on minu arust nagu ikkagi veel palju hullem. Et selles mõttes ma arvan, et me oleme... väga privilegeeritud asupaigas siiski see, et me oleme Euroopa Liidus ja et me oleme NATO's ja olgu Venema, mis ta on, ma ei usu, et hakatakse reaalselt plaanima mingit sõjakäiku alliansi vastu. Ja sinust huvitavad ülikooli loengud kuulasin vanalt sõbralt mm-hmm. Jüri Kootsinevilt, kus tema siis rääkis kui nii-öelda vene iidsest suguvõsest pärit inimene, kes on vist esimene, kes oma suguvõsas on Jüri esimene, kellel ei ole mundrit seljas. Et kõik on olnud tippoffitserid tema suguvõsas ja ta ütles, et see Venemaa mentaliteet ongi see ju, et on endine keiseririik impeerium, aastasadade hulgas on välja kujunenud lihtsalt selline, ka nende ütleme, see identiteet on see, et kui olid mongolite vallutused ja edasi, siis ainuke variant pääseda oli nad ise ära vallutada. Sest et ajalooline kogemus oli see, et kui sa vastu ei hakanud, siis tapeti kõik. Ja et seda vältida pidid sa ise siis nii-öelda sinna oma lippu püsti panema. Ja see kuidagi on siia maani just kui seal nagu geenides. See on huvitav teooria, ma ei kujuta, et samal ajal ma mäletan, kui ma nägin ühte dokfilmi mingil festivalil, kus lihtsalt intervjueeriti tavalisi moskvalasi, kes olid ütleme enamus ikkagi intelligentid kasutades nõukogude sargooni. Kultuursed inimesed. Ja siis näiteks seal oli üks keskeline naine, kes ütles, et täiesti siiralt selline nutuse häälega, et siis nagu Eestiga seoses, et aga miks te läksite ära meilt? Tema jooks oli niimoodi, et umbes, et on selline tore pere, kõik on ühes majas koos ja siis äkki keegi läheb ära. Nii-öelda jätab meid maha. See oli minu jooks täitsa hämmastav, et näha seda, et meie oleme ise seisvad ja me oleme nüüd siin, see on meie identiteet ja Eesti vabariik kõik, aga tema nägi seda hoopis juba, et te läksite ju ära, et ta oli solvanud, et kuidas te saite ära minna. Ja see oli hoopis teist moodi, et see on mitte selline naiselik imperialism, ma ei tea, see oli nii osalt selline armas, aga teiselt muidugi ka eluvõõras. Aga mõttes ka kultuuriimperialism. Ja just, et aga ta ei olnud ütleme, paha tahtlik. Ei,
et aga see näitabki, et noh, et sa pead oskama, et noh, võib-olla see on siis nii-öelda see noh, mida kirjanikud või filmilavastajad on selles oma tööga tegelikult kogu aeg teevad, et sa pead oskama ennast teise nahka panna. Ma tahtsin et see võib-olla aitaks ka, noh, võib-olla siis poliitikutel või edasi kuidagi nagu mõtestada või noh, teha paremad otsused, aga see on Brexitiga ongi, mis on minu jaoks, noh, mõtles mu abikaasa, kes on noh, tegelikult diplomaatia ajaloo õppejõud. On no, üritanud selgitada mulle, no, mida tähendab tegelikult nagu ajalugu ja poliitika, sest mina lihtsalt nagu ütleme sellise siira inimesena ei saa aru, et no, neil oli tegelikult ju poliitikutel oli võimalus see protsess peatada, sest et referendumil ei olnud seda no, nii-öelda põhiseaduseku võimu või no, põhimõtteliselt oleks võinud parlament öelda, et okei, aitäh, et arvasite, aga meie teeme hoopis nii. Kõik, et aitäh, et arvasite. Sest et tegelikult ta ei ole nii-öelda see plebitsiit, on see termin, ta ei ole plebitsiit. Aga samal ajal on üks... Aga neil ei olnud, noh, ütleme, maakeeli öeldes julgust, et seda teha, sest et kui sa seda teed, siis on sul nii-öelda poliitiline karjäär läbi ja kõik mõtlevad ikka enda jalgealusele rohkem kui seda, mis oleks kasulikum riigile. Sinu üks film, millest võib-olla Eestis ei ole nii palju räägitud, aga vaadates neid filme nüüd järjest sinu lahkel loal, et kõnetasid mind kõik, aga võib-olla tänasel päeval ja võib-olla ka selle tänase vestluse kontekstis tahaksin ma ära mainida sinu filmi Kohtumõistja, kus tegelikult on tegemist ühe teadlasega, ühe Oxfordi teadlasega, kes noh, ilmselgelt hakkab või põeb jumala kompleksi ja ta otsustab enda kätte võtta õiguse otsustada selle üle, kes meist on õiged, kes meist on valed, kes noh, üks, eks ole see printsiip, millest ta lähtub, on see, et kas inimene on kasulik. Lõpuks võib ju seda küsida ka kultuuri kohta, et kas üks kultuurikild on üldse vajalik või olekski väga hea, nagu Umberto Eco omal ajal ennustas, et on kunagi üks ühtne lääne kultuur, see on nagu seismine suure vitriini ees ja me kõik vaatame, me oleme üksteise suhtes anonüümsed, me üksteist ei tunne, aga see, mida me sealt vitriinist näeme, see on ühesugune mood, ühesugune maitse ja noh, meil kõigil tegelikult eraldi tekib selle kaudu ikkagi see sama suhe, aga meil oma vahel inimestena enam seda suhet ei ole, et selle kohtumist ja filmi minu meelest peaks täna näitama Euroopas ja ka Eestis uuesti ja selle juurde tagasi tulema, sest sina kui Eesti naisrežissöör selle filmiga oled just kui kanaarilind, kes tuletab meelde, sest midagi niisugust, jumalataolist, kõike teadvat on praegu üles kerkimas Ameerika Ühendriikides. Ja kuigi see tundub ja tundus võib-olla 10-20 aastat tagasi absoluutselt võimatuna, näeme, et selles samas lääne tsivilisatsioonis, selles kõige demokraatlikumas riigis võib hakata korraga juhtuma, kui ei ole neid, kes tuletavad meelde. Ja kas sulle ei tundu, et sellised väikesed kultuurid nagu meie oma muu hulgas täidavad Euroopa Liidus ka seda funktsiooni, sest meil on see eksistentsi küsimus. Meie tuletame meelde, et aga kui juhtub nii, et tuleb üks Oxfordi teadlane, kes arvab, et aga kaasitame need eestlased ära, sest ega neist tegelikult ju nagu nii mingit erilist kasu ei ole. Muidugi see on tohutu treering, kunstiline paisutus, aga... No jah, no seal filmisest oligi, et filmi prototüüp oligi siis üks inglane või Cambridge'i ülikoolist pärit noormees, kes omas sellised ideid, et tema on nagu nii tark ja nii õilis, et temal on õigus teiste üle otsustada, et kogu see tema suhtumine noh, šokeeris mind. Et just eriti selle tõttu, et ta noh, ise tegelikult ei olnud mingi erine tegija. See on elust ikkagi võetud lugu. Jah, just. Et kuigi siin Eesti kohtusüsteem on üritanud selgitada, et ei tohi elust inspiratsiooni saada, siis paraku reaalsus on midagi muud. Et seal ja noh, muidugi noh, ma muutsin noh, loomulikult paljusid asju, aga ütleme jah, et see iseloom või see tüpaas on täiesti selline ja
noh, ta on tegelikult isegi vist praegu trellide taga ikka veel, sellepärast, et tal oli ka üks nendest tema tegevusaladest oli siis raha ära võtmine inimestelt, kes seda ei väärinud. Kes ei oska sellega ringi käia. et me kes olid liiga lollid, et seda raha omada või edasi näiteks pärinud selle. Et siis ta nagu, noh, murdis põhimõtteliselt majadesse sisse ja jäi vahele ja on labane varas. Aga jah, ta noh, ütleme oma sellistes unistuste hetkedes oleks saanud olla Euroopa valitseja ja seal otsustada, kui mul seal on üks tseen, et kes näiteks, noh, ütleme, kui me räägime, et see on just huvitav, et tollal, kui me seda filmi tegime, ei olnud ju rändekriisi veel nii suures mastaabis, kuigi noh, ma tean, et Hispaanias ja Itaalias oli probleem juba üleval, aga jah, sellistes mastaapides mitte, siis seal on selline komisjon, kes otsustab, just. Et kas sa tohid Euroopasse jääda või mitte. Kas sa kõlbad või just, kõlba. Et kas sa oled piisavalt tark, kas sa oled piisavalt terve, kas sa oled, noh, ingliskeeles on see hea sõna worthy, just nimelt, noh, nagu, et kas sa oled piisavalt väärtuslik. Ja. Ja kui ei ole, siis ei taa. Jääda Afrikasse. Siis seal ongi üks endine kassapidaja, kelle töö võeti ära robotite poolt. On automaat kassad igal pool ja kelle poeg on vangis järelikult, ta on nii-öelda halb ema, on sealt nii-öelda nagu ridade vahelt öeldud. Ja siis ta peab minema Aafrikasse. Loomulikult see on ütleme, selline kunstiline liialdus, aga loomulikult. Arvan, et paraku need on üleval. Ja mu eesmärk oli just nagu näidata, kui ohtlik ja kui rõve on selline ütleme, Hitleri laadne tüüp. Ja millegi pärast just jah, neid on praegu esile kerkinud. Ja see on ja kindlasti tuleb rõhutada seda, et see ajalugu, ütleme, meie ajalugu ilmselt meie hulgas niisuguseid inimesi esile ei tõsta ja ei sünnita, sellepärast, et meie ei ole olnud kunagi nii-öelda selles rollis, et meie otsustame selle üle, kes on õige või kes on vale, kui me räägime kultuuridest ja rahvastest, kuigi muidugi okupatsioonide ajal on olnud ka eestlasi, kes on võib-olla tundnud ennast väga mõnuselt selles rollis, et nad on oma rahvuskaaslasi või kaasmaalasi õigeteks ja valedeks jaganud, aga see on üldisem või laiem teema ja võib puudutada iga ühiskonda. Aga ma arvan, et me jääme suure huviga jälgima seda, mida sa teed edaspidi ja milliseid filme sa veel teed, milliseid raamatuid sa kirjutad. Ja ma oleksin väga õnnelik, kui me võiksime kunagi sinuga neid kõnelusi siin jätkata, sellepärast, et nagu ka sina ütlesid, me elame tohutu muutuste ajajärgul. Need muutused ei ole nii käega katsutavad, kui nad olid võib-olla 80. aastate lõpus Eestis, kus me sõna otses mõttes nägime, kuidas üks lipp tõusis ja teine langes. Aga mingisugused väga tõsised muutused on praegu läänemaailmas ja mitte ainult läänemaailmas toimumas. Ja sina, kui ilmselgelt väga sotsiaalse närviga looja, oled nendele protsessidele juba väga oskuslikult osutanud ja loodetavasti teed seda ka tulevikus. Nii et see Kadri Kõusaar, kes on samal ajal ema, ta on eestlanna ja ta on Briti kodaniku abikaasa ja on eurooplane ja on maailma kodanik. Ma arvan, et meil on ka tulevikus, mille üle arutada selles kultuuriruumis, kus me elame. Suur aitäh, Kadri, ja ilusad kasvamist sinu lastele ja ilusad kevadet. Aitäh. Ka teile head vaatajad, kohtumiseni.